Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Arifa, ehón Ar Vision hóboror surhi. Arkanot ehón soledde Bormar hókumotor nuwa zulum. Bormar neviye Aikkafor zailla ókkolore mari dóri bicí zulum. Mongdur insáni mododor hálotore dórat asé UN e. Bidecór hóboror surhi. Mosulor lorait aró tez ói uiththé Iraki fors ókkol. Taifun Haima tuan uiththé Filipinot. Jenivar mocorar baade Raciyar muntu Siriyar babote ar buzafora no laibo Amerikar. Nazimuddin Samador kúnir mamlat arekzon gereftar. Hóboror húlasa. Gelde 18 tarikot militari ókkole Nappurar farattú saf saf saiyóre farattú murubbi hoekzon dóri loi gilgói. Hítarare din rait insaniyoti sára zulum gorónor zoriya hítarar bútottu Muhammad Jinna bin Forid adde Siraj Uddinore mari félaiye buli suk dehá goba ekzone hoiyé. Gelde hailla Buracidda farattú zalim militari ókkole górot goli duwá maifare burai goijjé, zere ekzon aizo foijjonto bihúcor hálotot asé buli farailla ekzone zanaiyé. Yar baade yó aró maifain ókkolore burai goijjé de asé, lekin tará nizor ijjotor híkka sai muk no kúler buli yó hoiyé. Busidong Tong Bazar 1 Maifarar 8 nombor rekuwar tabbe ekzone Sanganar 552 nombor militari terom loi mili farat kissú tiañ foicá loi lori sori hádde manúic ókkolore dóri dóri zulum gorí ar beca beci tiañ hádde híyan zana giyé. Gelde mongolbar yó hítara tabbe girir zoriya militari ókkole Tong Bazar iskulor dhákor Rohingya farattú ekzonore dóri zulum gorí teromot mari félaiye. Yar baade raitta dáigoi buli hoi uldha híbar femilire zulum goredde híyan farattú suk dehá goba ekzone hoiyé. Ei teromor militari ókkol Fonduprangottu loti Tong Bazar foijjonto zeduggún Rohingya fara ókkolot asé, híinottú bicí zulum goredde híyan zana giyé. Gelde 17 tarikor din házinna 7ta baze Aikkafor Rohingyar bút diyan Bengolor doriya mas sadde oktot Bormar nevi ókkole bicí insaniyoti sára zulum goríyore maijjé. Zere bút ekkánot ancto zonor dóre diyanot 16 zon manúic asé, 16 zon manúic hítarare insaniyoti sára maronor zoriya bicí zohóm faiyé ar neviye hítarar masgíno hári loi félaiye. Ar hítara Teicongor BGPr gáñthittu adde amonor fors ókkolottu ejazot loi mas saito gileyó Bormar nevi ókkole mari dóri hítarare bicí zulum gorér. Yar baade IDP kemp ókkolot hátiyar, dó, suri adde atongwadi ókkol asé né nai híyan cek goittó aibó buli yó hoiyé. Ziyánor bahana di honó fozzat ar nahókkot zulum goríbo buli hoi IDP kempot asé de Rohingya ókkol bicí sinta ar ocanti gorér. Ar ehón Rohingya ókkolor hálot dhorot buli yó hoiyé. Ar ehón IDP kempot asé de Rohingya ókkol hána fani adde dabai ocút loi bicí dukkót asé de híyano zanaiyé. Gelde 9 tarikot BGPr gáñthit hámla ónor baade loti intarnecenal NGO dai ókkolore hé zaga híinot modot goráttu ruki raikké de héndilla elakar soujja ókkol zaga híinot bazi táke buli gelde hailla UNor hedkuartarot goijjé de pres konfarensot jeneral sekretarir hotá hoibar ejazot asé de Stephen Dujarricke hoiyé. Yar baade militari ókkole elaka saf gorér hoi zaga ókkolot nahusur am maincóre zalor luksan no fan húciyarir sáte gorónnan bicí zoruri buli yó UNor torfóttu hoiyé. Mongdor elakat mamla híin gelde 2 dinor bútore homi ailé yó elaka híinot asé de NGO dayor soujja ókkol adde faijja Rohingya ókkol aza lorasora aij foijjonto bon gorí raikké de híyano pres konfarensot hoiyé. Zere bana lorasora no, nahusur fara Rohingya ókkolor hílaf zulum, maradóra, fara furat dodde híyan adde masum maifaindor hílaf zulum adde bolotkari gorí ijjot adde zanor luksani foóñsat de yó asé. Bidecór hóbor. Irakot 2003or Amerikar hámlar baade loti hókkolottunor dhor lorai hísabe aca goredde Mosulor lorai 3 din foijjonto goriyóre Iraki fors adde Kurdish fors ókkole kessú kessú Mosulor hañsainna elaka ISISor torfóttu kobza goijjé buli New York Timesor hóborot leikké. Ar Iraki fors ókkole jozbare barai dinottú din muúmikká aró uzaibó de yíano hoiyé. Gelde hailla raitor 11 baze Taifun Haima tuan góndai 140 mail tez loiyóre Filipinor Luzon diyat bái giyé buli hé decor abohawa tahkik goredde komitir torfóttu Twitterot leikké. De híbat aró Taifun Sarika hoóde tuano baibar emkan asé de híanolla hókumot adde insani mododor dai ókkole manúic ókkolóre hefazoti zaga ókkolór liyanir zere doriyar de hálot sofor nogoríbolla mana gorér. Al Kaidar loi taalukat asé de fartir laraibas ókkolóre foro goríbar razi robbot ói gelde mongolbare Jenivat Raciyar sáte Amerikar state Jon Keriye mocora gorónor baade Siriyat nuwa gorí larai bon rakonor buzafora ar nolaibo buli New York Timesot leikké. Siriyar Aleppo stateot larai tamonor babote duibar Amerika de Raciyar buzafora nakam ónor baade ebar Saudi Arob edde Kataror dóilla zetará Siriyar muhálef farti ókkolóre modotgar hítarar loi udda mili nuwa gorí mocora uggúa óiye, zere Siriyar sáte Iranore dawot node de híyan embesir torfóttu ekzone hoiyé. Bangladecot Eprilot bedormi hotá biloiyar kúnir mamlat gereftar óiye de ekzonor femiliye manúic uggúa kúnir mamlat honó baza nái, zere hé thaimot híba arekkán cóorot accíl buli Al Jazirare hoiyé. Daknam Tipu hoó de Rashidun Nabi Bhuiyar femili membare aró hoiyé de ki, kanun zari goré de zimmadar ókkole Nazimuddin Samador kúnir mamlar 6 hafta baade híbare barai ainné, ar pulise hoiyé de motabek roibare no buliyó hoiyé. Zere Dhakar Saidabad bas steconottu tinzon pulis loi udda joint gereftari goijjé buli Combare Monirul Islame hoiyé, zibá decór atongbadir hílafir goroiyar dhoóñr. Ar Visionor torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.